medase ajebo ja anyabedu na jabedu so dia no soro e bekasa asema me ka kire obi bia ne se mempentem muaten na mempentem ense nipa mempentem enkaso ye yensani mempentem enye na titwafo mempentem ensori tia onia because we yetenya no kure e beba bonti na no kure beba bonti dia na e University Foundation ebo echi don ko isuni dia na me pa cha adoye ne homobo e ko nchefa na me kan se nipa nyina sori eka nyeni pape oni mu bia na afra na kwa bi na obi ye wunu so anka me pa cha o me pese ye be ka no ho asem na mo ni ame kan se yen kan kire ekra se Awurade ye da wase na Awurade ye da wase so dia na Awurade ene ye boafo Awurade ne ye boafo dia me pa cha o emma na ntitwitwa ene wo manya nyofa because esa wudu ba bi aboafo be wo a unya chance bi abio na ame kan se aha ya attention TV ni apato TV na hye no so na gina die na pagya wonsa na ka kire Awurade se enne Awurade di afi ba kwa kan fio me mo bi happy Easter na mo hwe se etina ye nyina ye hia mu e wo God's Celebration Ministry me pato fi Pentacle Junction na ba ana ofi krom na ba me pato travel kuma ute na bra Pentacle Junction oba Pentacle Junction me pato ne esa bisasa ukọ Agape William Street me pato fa kwan so obetime a walking distance ana ukọ differently asori ho God's Celebration Ministry ukọ differently asori ho me pato taxi rank ho no bia de obeba me pato un penisa so for motor wo se ukọ differently asori William Street Road no so baby aka ne frɛ ho loto and no me demarcation where William Street is pato o pa junction so about na krana o pa school next house no me pato e aso dan go see I share the glass si form na wura so dan na bra me no en kamo yesu ma na bra do shaw dan na ya ba si ni se Romeo egu na Tvgh hu fi ogun hu fi inti Nigel akika ho se da bi se me no girlfriend nae now so me no girlfriend dadia and a defamation of character me koma ko siu court na me siu court a na wankasa waba abache ba bia me opa no ekuhie mu Prophet Tvgh ordinary Romeo echo High Court of Justice or the Stacey Amoateng account because Stacey Amoateng in an interview no all because he say Nana Romeo e dey about to abonten e say eye osofo Tvgh about be girlfriend e bribia etwam enti Tvgh di ne ko High Court of Justice e wo Amasaman and now me know ka say on the 5th of April and ordinary koy na ordinary koy no ordin krata no about to abonten am ye hu say Nana Romeo a friend Abdul Karim and all this Stacey Amoateng account said the mechanic or Chiami Kufi Stacey Amoateng say a year the High Court of Justice Atun Safro mo say by 8 days time no so mo ko report na omko yinchichiri mu bi and ye court nya akwakoduru de na chese ye ko hwese om the justice be ye adwuma na mama kan asem bi nchira before ye be court nsem no yen kan asem bi nchire asofofo agidifo bi what you say Tvgh see oye sofo a mepe na asem pa because oye ultimately so a very strong and very intelligent young man ono mfa ni nyame so munye de emi agro upon all eniema e ba no so nyina na emom ye ni nkomo bi wa se wokọ sofo ko bom paye a sofo ni ka kire wo se wo no obi nya asem a fatu nyame anim tieriye pa o sofo no so be ka kire wo se wo nya asem a wo no obi nya asem a jai manyame se wo no obi nya case a bra no mom paye ma obetwetwam se bibi to a nyankopon na obetwetwa age o na die enti na sofo mu a enya asem a wantimi amosom paye anse nyankopon sofo nyankopon optimi bie nani na emumode asem na ko High Court of Justice adintira na kire wo se wiase mu nhihye ne de owo untimi nkoti bibia na me fi se nyankopon ne omokomafo na omokasamafo etika asem bi se eduru dia nke nyankopon ene bekasa ama na ebeko ama na minim se High Court of Justice no omo de asem no beko because high wiase what you say wiase ne ma de ebegya hwa kontinka na minim se enkomo de omo ne ma nyina abeda nyame na emomo no de o de akwa ma High Court of Justice
na chese e fa ba bi no Nigel Gazi enso ababe yi no person chese we innocent. Nigel Gazi e de asem na court no chese asem no a omo kan fa no ho egu no fin ebi a onye saa anase enti saa and he has no idea of what they are talking about. Because first thing, say Nigel Gazi dey asem we court no. There's no way say Nana Romeo benya evidence bia e kire say e bia Nigel Gazi ne oba na kwakoda. Secondly, e bia ontimi nya information bia na say evidence bia e kire say one Nigel Gazi bibi ko montem. So much here no madi nkomo no wetimi ahia omo street one or two things and on kire say maybe something is going on between these two people. It's in a honor beye Nana Romeo din no. Romeo so kasa no kan asem bi say Nigel Gazi testing say or you very sorry na wonim ne nti e ba sa aha no ye evidence betimi support to Romeo Abdul Karim say wada so wo evidence no on the phone so e kire say Nigel Gazi testing ne ka kire say Nana Romeo, I'm really sorry. I didn't really know what come over me. Ebi a me ne wo girlfriend ko dey ti dia. This evidence will strongly support Nana Romeo. But so any evidence we are bedding. Any ebi a na me nim say the network MTN and Vodafone this will go room no way. So me retrieve that message na mana. And also kra na easy. Eti now prophet Nigel Gazi person che say egu no finti no. Court indi na asem ne de emano ne ento samfrenes wo de ne fa emra kwan so eno so say another way of signal or the man nkrofo bi on the social media person kire say wo kan ho asem bi a very careful because or do be fa emra kwan so enya de obobo mpa ya gu so ana obefa yankopon obofo bi amane no aba be di ntawaso ono de odo be fa emra kwan so. This is another way of signal. A prophet Nigel Gazi, tuama a social media houses money and crufobia or mokan wasem. Now, Mamin Kai was simbi uhani and Frenchemwa. Mr. Prophet Nigel Gazi me penasem pa because we are sophobia, me say, we are very smart and intelligent. Because baby a chum, a honorable Kennedy Japan, as sin central. That time na branch na no ye adwuma na ye friend of Justice Kokua na no omonso de Nigel Gazi court to say case bi momotwe say o ma say won a letter yet one Nigel Gazi be gina life what te letter no me mo bi mu kwase a ana me mo bi nka so nchi ona fa nkopase ma no nyame ehwo sabri Nigel enu masem ene yiti afi wa breka na fo iso kasa me man nya de se no gu obi enu asu me man nya de nya ko bi wansa elum e de abetua onyame hu mobo e de na abaka ko bi wansa ma baka chense papa de sana na mete e ra de hu mobo onye wi akra that's baba.